Enw fi yw Will Davies, dwi'n 90, dwi'n ffarmo yma yn Tŷ Canol yn agos i Llanybrig. Ni'n godro da yma byti 120 yma, a mae byti 50 o beef dyn ni. Ar ôl bennu ysgol, es i coleg yn Glamorgan, cwpl o degree a wedyn ni'n teimlo bod amser i ddod gytre. Bennu cael spri yn Caerdydd lan fan'na. Dwi'n chwarae rygbi tîm gyntaf Hendy Gwyn. Fi wedi bod yna ers 10 blynedd. Joio cael spri 'da'r boys, yn good laugh, a neis bod bant o'r ffarm. Dwi'n eitha dda yn chwarae yn tîm, so yn tîm exercises mae'n eitha reit fi'n credu. Wel, mae boys yn gweud bod y truck fi fel Kenner Barbie truck, so fi'n meddwl mi eisiau y Zuzu truck yma i nawr, so eisiau'n gael yn y tasgau i cael y truck. Yn bach o amser rydd fi'n joio coginio, gan bod beef ar y ffarm, ni'n iwsio'r cynnyrch ni i bita a mae'n ffein. Cwpl o ingredients ei gilydd a hwnna beth fi'n neud yn tŷ, so sa'n llosgu dim byd. Yn iawn.